Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan an Nancy, nga iti agdama kat adda iti Malaysia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Jasmine Rivera, ni Lolit Ating kan May Villon. Advance Happy Father's Day from Zoraida Calumente Yanggud. Shout out kan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, kan Apok ani Anaya Faith, kan Noli Andres from Linda Pasion iti Kuwait. Anak ko ada Ayla May, Joan Galapon, Gian Alea Faye Galapon, kan lakay ko ani Joselito Galapon iti Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Makablaawan ti Kabantak family dito'y Kawayan Isabela, especially inang Cristeta from Van Gray. Melchor, Manuel kan Echanes family, kan amin Abu Mario dita Gayong Cordon Isabela from Kadadi Ray TV. Happy 62nd birthday kani Aida Garcia. Happy birthday kani Princess Doko iti San Bonifacio Burgos Isabela from Maria Lourdes Bawa. Anak ko ada Shamir, Sheldon, kan Shakira, kastamat tingasaw, lungod, kan Gaibon family, from Riza, lungod, ngasaw. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Anthony, Rizane, Kimberly, Janica Bukat, Ijay Nara, San Manuel, Pangasinan. Kabsat ko, ada Eric kan Leo Salcedo, kan happy anniversary kada kami kanilakay ko, ni Sunny Bukat from Marisa Salcedo. Shout out ka ni Inang Marisa, ni Ining kan EJ Medina, dita Bantay, Solano, Cagayan, from Arlene Medina. Shout out pa iti Kindika kan Barandok family dita Santa Ana, Cagayan Valley from Raymond Kindika. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nancy. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Nancy. Adaak ita dito'y Malaysia manang kat may saak a domestic helper. Aklunag anaabutan akon iti pandemya ditoy. Ngam na imbaglaangan ta nakatumpungak iti naanos ken nasingpet nga amo. Pudno anak sayan ti sweldok, idi kangitingitan ti pandemya. Ngam nalaus payla ti panagyaman ko iti na Marswa, kastamatan kadagiti amok, ta nagtultuloy ti trabaho. No maipanggap iti kapadasan kas OFW, ado ti maibinglay ko manang. Ngam pinilik nga ibinglay ti padas ko, anagbalinan atugot, iti danati biyag ko, asaan kunton apulos amalipatan. Agtawa na kitan iti 42, ngam ti padas ko kat napasamak, idi agkabanwagak paylaeng. Sapay la ko mga rodmanang, tamapili mo't ama idrama ti padas ko diti programa yo, at talaga mo't anagbalin adakkel atulong kadagiti padak nga agpapaay diti balasiw taaw, nang runa, idi kangitingitan ti pandemya. Panatawan mo na ko nam, ading? 19, Manong. Oh no! Saan? Saan na mabalin? Apa yun? Anyat na pasamak. Ay, pangaasim. No kaya't mo nasayat ka, di mo ulitin ti mangawag kanya kiti Manong. Ha? Apa nga kisem ka kasta? Kasanumat ngamin. Impagarup ko na anyan ti baso la na aramid ko. Kunak no, napasakitan ka no anya. Katalagamat ngamin ang napasakitan nak. Panagkunam, saan ang sakit para kanya ngawagan na kiti Manong? Ha? Excuse me ha?
Anya lang ti serbi dagiti nagingina pagpapintas nga ipulpulagid ko dito rupak dumanong anak matlagayam. Sorry. Anya ayat kayat mo ayawag ko ken ka. Estrella. Manang Estrella ti yawag mo kanyak. Takaya rigak ti Estrella iti rabii amang mangtidlawag ka dagiti agkarkarada iti kasipngatan. Ha? Estrella? Kasipngatan? Diyak maawatan ti kayat mo asawan. Kasano dayta? Anya ti pakainaigan ti lawag iti kasipngatan, itinagan mo nga Estrella. Ay na, nag-slow ka matan. Ti Estrella kat sabali pa nga awag iti bituan. Ti bituan, may sa kadagiti mangipapa ay lawag iti rabii. Iso aga po ta Estrella tinagan ko, kaya rigak nga ro ti bituan amang ipailawag iti rabii. Enchendes? Iso ama ng Estrella ti yawag mo kanyak, no kahit mong agbalintaan na singad iti tunggal maysa. Nagapwam ay anak ko. Apay anarabian ka. Kuwang amin tatang, adalain na si Kasok. Nalaunay ayat ti pakakumikumam Nansay. Nagsardeng kamatan nga agad adal saan aya. Tatang, saan aga po ta nagsardeng akon nga agadal kat saan akon ama kumikom. Masapul amang gedak para kadata. Nang runa kat doa talaangan nga agbibiyag. Gaputan na bayagan a pinanawan na taninanang. Ay. Pasensya kan tatang. No nagladingit ka, gaputan na dakamat ko man ni nanang. Ngam isumot ngamin ti agpaiso saan aya? Ay, anak ko. Malaksid iti sitwasyon tay tibiyag. Adapay sakit mo tatang. Kat saan ka mabalin nga agbanog? Isa pa nga asim kumatag talag ka kanyak. Nansay, anak, pasensya ka na. Si kanti nakakaasi itaga po iti nagbanagan ti relasyon mi kan ni nanang mo. Awan ti rombang apagdanagan nyo tatang. Basta ganad kayo kumakanayon ha? Pangasiyo. Diakon ka baulan, no adada ka sa mapasamak kada kayo. Kumusta ka, Pedring? Adora, si kakadi nga agpaisaw. Siya nga, Rod. Mabalin ka diti sumrek. Uwan, sige, umay. Nay, ada magayam kadwam. Wan, iso ni Lito. Nay mga oras yun, tata? Kastamot kan ka nakong. Adora, kapinanom ni Lito. Anak ko. Anya. O anya, Pedring. Pastrakan na kami kaditi anak ko. Wan no saan. Kaya't siya asawan tatang? Kaslain tulod na laang dito iti ubing anak katurog ita iti kamak? Kasla kasta nga agpaisaw, anak ko. Anyan ni nanang? Nagpukaw iti naunday a panawan? Kalpasan na? Nagpakita? Ngam imayla ng ibati iti ubing? Nancy, anak. Saan ano asinula dita nga ubing tinakaturog ita iti kamam? Kabsat mo da ita. Tatang, apay akasla naglakaan na awat yun da ito apagteng. Anak laeng ni nanang ti ubing nga imbati na kada tayo. Saan nyo nga anak? Pudnaw, ngam kabsat mo ni Litaw. Tatang, Anak ti inam ni Litaw. Kaya't asawon da ita,
kabsat mo. Isuan mo. Isuan no siya kat nalagaan nga aklunak da ito'y apagteng. No talaga di nansubyan dito'y nilitaw. Rumbang lako mga rod amaawat mo man. Takabsat mo iti ina ti ibagbagam nga ubeng. Diyak amo no si Direk, guraek, kweno anya ti amak, iti daydi akanito manang Emmy. Taagasamat ngamin, kaslaawan anyaman na kankwana ti inaramid ti inak. Nagpukaw iti nabayag a panawen, kat apaman a nagpakita, imbati na laeng ti anak na iti sabali a lalaki kada kami. No siyak la amaysa, maag ko na kumakan ni tatang ko. Ngem napatag kanyak ti amak. Iso nga ingka gumaak nga inawat ti amin. Kas iti inatap mi ka ni tatang, talaga asaanen asinublyan ni nanang ko ti ubing, a pinanawan na iti danami ka ni tatang. Kat jak ilibak, anadagsen ti darak kenkwana, ididamo. Saan ka, prinsipe, dito balay, Isama sapol ng trabaho ka. Naawatam? Manang? Nung apay ngamin, anay tao ka pailaeng. Kagura na ka di, manang? Tanya ti kayat mo. Maragsakan na kiti kadamon dito balay mi ka ni tatang ko. Ha? Iso ano kayat mo anasaya at kakanyak? Agbalin ka na tulnog. Jak kayat ti sadot. Naawatam? Uwan, manang. Lito, nakaw. Mapan ka pa'y laytayan ti iddam. Ta dala pagsaritaan mi ni manang mo anansay. Tata? Alhan nakaw. Panawan na kami pa'y laeng ni manang mo. Mamin ano ka di nga ibagaken ka anak. Saan arum nga pakitam itinaalas ni Litaw? Tatang, Ibagak manenken ka. Anak ni nanang mo ni Litaw. day tangarod ka, tatang. Anak ni nanang, iti sabali a lalaki. Saan na nga anak kada kayo? Nansay. Rombang la kumaasyak ti ayunan nyo. Siyak ti anak yo. Saan kat aday jay alito? Maawatak tirik nam nansay. Mamatiak nga irikrik na anak nga amam. Ngam no siyak mismo analiputan kat maaklon ko ti amin. Apay nga asikakat saan? Tatang, Ti inam ti nagbasol. Awan ti basol di kabsat mo. No adda ti rumbeng agumura ken agsaksakit tinakem na kadataadwa. Siyak day ta saan ka day? Ngam kas makita mo't anak ko. Saan kong ar-aramidan ta amok nga awan basol di kabsat mo. Di na nagayatan ti pan nakaitao na dito'y lubong. Isa pang nga asim ko maanak ko. Sapay la kumatalukatam ti pusom para iti kapsat mo. Lipatam amamimpinsan ti guram iti inam. Tapno maaklon mo ti kapsat mo. Ay na, nagkirumot gayam ti pakasalitaan ti biyag mo, Nancy. Manang Estrella. Kunak no nakiron ti biyag ko, gapo kadagiti napaspasarak. Mapo, mas grabe pa'y gayam kan ka. Di kan agliday, di kagdanag.
Tangay nalagang tiriknakan ka, tulungan kan. Ha? Agpaiso man ng Estrella? Una, siyempre. Anya serbina nga'y amang ipapaayak itilawag no di ka matulungan. Kaya rigam taday ti kasipngatan kapo iti sitwasyon mo itay ti biyag. Katangay kaya rigak mo ti bituin akas iti naibagakon kan ka. Saan ka nga rin mabali na baybay-an, Nancy? Agyamanak man ng Estrella. Isu na lang. Ta saan na may pagpanakil ti trabaho ang maipaay ko kan ka. Manang Estrella. Amo mat a club ti pagpapaayak. Ijay lang ta amo kapang sirkakang ka. Isu akayat ko asiguraduan no talaga mat lang a desidido ka. Mayatak man ng Estrella. Masapul ko at talaga ti trabaho. Iso ang mayatak. Awan laka din ti master kam apang bigat at trabaho anak ko. Apay arabi ipay ti sarek mo. Napno ka nung aminon ti day shift iti pagpaayak a restaurant tatang. Night shift laangan ti available. Iso nga imanugot aklatan. Ang mga nagulumot iti dayta a restaurant nga ibagbagam anak. Ay, saan tatang? Nauli mo kijay. Di ka pa'y kanayunan ang mapuyatan ka anak ko. Sana bale tatang. Ti importante, adan trabaho, tapno makataggedak. Narigat ti agpili ti trabaho, nang runa iti kaskanya kasaan ang nakaturpos. Amo yung matakalpasan ti second year college. Nagsarteng akong anagadal. Ay, Nancy, anak. Tinapatag kat adan panggadak. Dakkel atulong day takada tayo, tatang. Kapilitan ang naglaga ak iti istorya ka ni tatang, idi napaanugot ko ni Manang Estrella amang tulong kanyak Manang Emmy. Handler dagiti babae nga agpapaay iti nightclub ni Manang Estrella. Naamamok iti naminsan ang nagrana kami iti maysa nga opisina iti City Hall ijay lugar mi. Kikay ni Manang Estrella. Pudno akasla na sayet no damom amaamam mo. Ngamam mo na nga isakit dagiti naasidag kankwana. Idi damo di nakayat atulungan tasigon kankwana saan anasaya at ti agtrabaho iti pagpapaayan na takayarigam ti mailibsong iti gayong-gayong kat saan kan amakaaon. Ngamjak sinardengan aging gaan napilitan amang iser kanyak iti pagpapaayan na a club. Nang rugiak nga rod ang nagpaay iti club kas serbidora. Ala, nagturo din nga agsala iti entablado ni Mitch Manang Estrella. Dandani makitan ti kararwana iti kas di akawus na. At dami ni extra budget nagiti agsala iti sexy di entablado. Sa baling to pa ati porsyento da iti inumanda no da mga table katakwada. Ah, kasta gayam? Doble gayam ti matgadandaan niya. Hoy, Nancy. Ang mga nalipatan mo dagiti imbagakan ka sakbay nga imanugot at nga isar ka dito yung club kas waitress. Ha? Katyak magustuhan di kasta alangam. Kas lakit din interesado kay tinakunak nga ada budget dagiti agsala iti entablado kinada porsyento da iti inumenda no ada mga table kadakwada. Manang Estrella? Laglagi pa mga da nagtulagan ta. Tasyak, diyak kayat nga da ti mailibsong iti basol asyak ti makagapo. Isungor da saan ka mga aluko iti babay nga agtrabaho diti pagpapaayak?
Sabali ti para recruit iti babae ditoy. Katsak lang ti manghanhandal kadakwada no addadan ditoy. Paspasin siya amon ni manang mo anan si Wayne, Litaw. Tata? Kanayon la siguro ang mabannog iti trabaho na ni manang mo. Iso akas jay. Agamkit day, nasingpot ni manang mo. Iso adi mo kumagurguraan, Wayne. Wen tata? Saan? Basta agsingsingpot ka lang akanayon, Litaw. Mamati ka sumaya at matlang ti panakilangan kan ni manang mo. Tata? Kaguradak ka di? Ibagayo kanyak? Kaguradak ka di? Hindi, saan nakong? Saan ka akagura? Apay kumangay aguraan ka? Saan Apolos, Litaw? Thank you, tata. Basta laglagi pumti kanayon nga ibaga kan ibilin ko kan kawain. Kanayon nga agsingsingpot ka, tamamati ak. Sumaya at tumot lang di pan nakilangan kan ka ni manang mo anansay. Imbagak mo din na saan, Nancy? Apay ayan natangkad di ulom. Manang Estrella, naibagakon kan ka ti sitwasyon ko iti biyag. Naskan ang makatagadak iti dakkel. Iso pa nga asim. Kaya't kumati agpaitable. Ay, hanya ka matan. Rumbang kumamakontento kan iti matmat gadam kas waitress. At damot malalam at tip saan ka di? Pudno manang. Ngam talaga ngamin at agikurangat ti matmat gadak. Naibagak mo ten kada kayo. Amalaksid kada kami kanitatang ko. At dapayan na inayon arumbang abiyagak. Ha? Isa pa nga asim ko mama ng Estrella. Palubusan akmutan nagpa-table. Ado ti basto sa customer. Nababati pa nagkita na kadagiti agpapay iti kasti alugkan. Amang taon namang bastos kang ka. Awan mo siguro manang Estrella. Isa pa nga asim ko ma. Talaga ang masapol ko ti makatagad iti extra. Iso a palubusan nak kuman. Pangaasim. Barbaro ka dito yan niya. One sir. May saka servidora dito eh. Anya, servidora. No servidora ka, apay nga nakadawa ka ita dito yung VIP. Ha? Apay nga di mo sagsakitan di in-order ko ngayon, no, ma'am? Siya, nakaadawa ka on. Sika, di mo pa isinagad dito in-order ko para kan ka. Kuha ngamin sir. Sige laang. Aginom kayo laang. Tumay timingak laang. Anya? Sabali ka mo ta. Dagiti ka kaduam dito eh. Nagpaspas da nga ginom. Kalpasan na. Agorder damanan. Si kamatan. Ora yung sa pala ngagbuti in order ko para kang ka. Kuha ngamin sir. Jay. Walo, gastriti kayat mo. Apa yung indoor na? Inarakop ka lang mo ta. Bastos! Nene. Apa yung tinumpa na ka eh. Gaputa bastos ka! Oh, yup! Ay, ayop ka pa eh. Agalwag ka. Ireklamo ka kapoy tinaramid mo kanyak. Agin didi ka pa ilan katisuntumot lang ay so ang nababati dayaw mo. Ireklamo ka. Ayop ka.
Pinaypayso tinagbali na customer ko ti pangtana kanyak manang Emmy. Inreklamo nak iti management ti club. Kat imbes a siyak ti ayunan ti akin kukwa, siyak pa'y ti inungtan na kan inikat nak iti club na. Dinakmat binaybayan ni manang Estrella kat iso tinang tulong kanyak. Ididamo nang ted iti para iti pagbiyagan mi kadatatang kan kabsat ko iti ina. Kat idi agangay, kinasarita na timay sa agayem na, kat tinulungan dak anagabroad, iso anakagtengak dito'y Malaysia. Nabayagan day di apagteng manang, ngam sa diwa payla iti panunot ko ti amin. Adda pa mabalaw idi kanyak ni manang Estrella, gaputa saan kat nga rod anagkurang anang bagbaga, ken nangupupay kanyak asumrek iti club. Ngem kagiddan ti pamabalaw na kanyak, ket ti panangibagana, apakaadawak amin iti adal dagidi apagteng, tapno agbalinak anatibker. Banag apimudno met manang, gaputa nagbalinak anatibker, iti kaaddak dito'y balasiw taaw. Ket saan apanaglastog, ngam napasayaat ko ti biagmi dita Pilipinas. Ket siyak pa yan timang papaadal ken ni Lito, akabsat ko iti ina. Awanan ti damag mi ken ni nanang, ngam naragsak kami kadatatang ken Lito akabsat ko, kastamot ten ni manang Estrella, anagbalinen anasinged kada kami. Timay sapay apakaragsakak manang, saan apulos anaamamwan ni tatang tinapasarak, ken ti kinamaag asinerek ko. Daytoy tipadas ko, tuy pagayam mo, Nancy. Pagayam a Nancy, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. May saka kadagiti ng panaknak iti kunada iti Tagalog. Ang tao pag nagigipit, kahit sa patalim, kumakapit. Naimbaglaangan pagayam ko, tasaan ka nakarkaro ana isagmak, iti daydi akanito. Kat naimbaglaangan pagayam ko, tanasayaat ti kinatao ni Estrella, iti likudan ti panagpaay na iti kasjay a lugar. Saan laan ni Estrella tinasayaat, no di kat uray sika. Gaputa iti likudan ti saan anasayaat anaaramid ti inam, inakam mulat ta ti responsibilidad mo iti kabsat mo, nga arig na imbeleng latan ti inam kada kayo. Itultuloy mo ti agbalin anasayaat, kan agpaay nga inspirasyon iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon, iti dana tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at dalya at tagala unyon. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday to my brother Sunny Lega and to my nephew Kevin Lega from Nida Niveras. Shout out kada Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith Canoli Andres from Linda Pasion iti Kuwait. Advance happy 14 years wedding anniversary kanila kay ko ni Joselito Galapaon from Ana Delfin iti Singapore. Advance happy birthday John Renz Oliver from Mama Carlota Mamawag. Shout out kani Esperanza Barbosa, kastamot kani Jasmine Rivera, kani Grace Agtina Sales. Shout out kadagiti anak ko dita Spain ni Jimmy kan Lorena Silva from Mama Leonora Bautista. Shout out ka ni mother ko Priscilla Cacho ti California, kakabsat ko Adalari Cacho iti Ireland, Margie Cacho ti Spain from Erwin Cacho. Kastamat ni Rhea Joy, Spencer ti Macau, Amira, Sydney, Diane Cacho, Kane, Ayana, Zane kan Clinton Cacho from Erwin Cacho ti Palina West, Urdaneta, Pangasinan. Makablaawan pa'y ti Rivera kan Macalope family ti Barokbok, Santa Marcela Apayao from Ellen. Makablaawan ti anak ko ani Maisha Bagiran Talaga from Marinel Bakiran. Shout out pa'y kani Delphine Aspiliaga Jr. iti Rosales Pabahay Pangasinan from JM Aspiliaga Ladit. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Dalia. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Dalia, tagala unyon kan adaan asawa kan may nga anak. Ubingak paylaeng na akon nga agdengag iti drama iti radyo. Kat idinakitak to YouTube channel yo, ison ti pagdengdenggan mi nang runa no addaak iti taltalon mi. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg, nang runa kadagiti padre de pamilya. Nasingpat ti asawak manang, ngam adamay sa abisyo adina pulos maliklikan, kat daytoy ti puon, ti paglidlidayak, iti agdama. Bakit? Nakasarita kita ni paring Dumeng. Ada ka no kayat da nga ipakontrata a balay di talaod, kitsak tin rekomenda na. Ha? Apay asikangay? Di mo't agkon-kontrata mo't ni kumparem a Dumeng. Wain, nga may mayat ka no siya akon, tapno pati electrical kat makontratan. Nga agtrabaho mo't lang ano kanyak. Adapay nga mintay lepasin da kontrata na ijaili. Inton malpas da ijay, umay mo't lang makitrabaho kanyak. Ah, kasta aya. Wain, bakit? Sayang ka no nga min no sa bali ti makaala. Kan gayim na tagpaaramid. Iso akayat na, adya mapagtalkan di mang trabaho. Tada ka na di abroad di gayim na, kat nila bakit natada ditaw eh. Nasayaat nga rod, ano kas talakay? Isupay dayta. Total, talaga mo't aday ta tilinyam. Kahit kabalam ka di abukudan ti trabaho di taltalaon. Sapay nagado ti tarakin ta ababaw eh. Ang mga numarigatan ka amang tarakin no dan sa bali at trabaho, bakit? Kabaalaklakay. Adamot mang taltalon iti talon ta. Dagiti laangan taraken ta ababoy ti asikaswag. Sige. Ngam no marigatan ka, mga alatalangan iti kadwam, bakit? Umayak man, Dalia. Da kayo matgayam tatang. Dumanon kayo ah. Ay, umay ko kumabulo ng teragade ni Saryaw. Ayan na kaday. Awan ni Saryo tatang. Nang rugin trabahoon datay kinontrata na abalay di talaod. Apay, isugayam tinang kontrata ijay.
Kano dakal samot ti patakder da ijay tanan sa kanuja abroad sa lalakay. Wen tatang, iso ti inrekomenda ni kumpare na adumeng. Ay di ka nasaya at anak ko. Among tayo mag, taday tati paglaingan di asawam. Aga nasaya at mo't ano mang rugi man na namang untrata. No, makita da ti trabaho na, ay kat agsasaro nun taon ti agparamid kan kuana. Sapay la kumarod at tatang. Tanay, adupay mo ti kayat mi nga ipaaramid diti balay. Katawan mo't budget mi. Barang agtultuloy mo tan at trabaho ni Saryo, tatang. Word, anak ko. Papanan na ngay, no saan nakasta? Mabit lang nga rod, tatang. Taalaag tay bulbuludon nyo aragade. May nasaya at mata nakariing kan anak. Ala, umay ka agar mo saran. Wan nanang, ayan ka din ni tatang. Napanagtrabahon anak. Nasapa api manaw, ta sumangpot ka no dagitay inala na akakadwa ng agtrabaho, iti kinontrata na abalay. Ah, kasta ka din nanang? Wow, adon ti korta ni tatang. Adon adagos. Ay siyempre, agtrabaho pa'y mata ni tatang mo anak ko. Tapno adan to kwarta tayo. Igatangan nakton iti cellphone ko, nanang? Wala anak ko. Apay kit din asaan ngay. Basta ikarim, asan to akanayon at ti cellphone mo ti ininto na ram, ah? Agadal ka nasayaat. Basta adda oras ti panag-cellphone. Wan nanang. Ala, mangan kang rudon anak ko, tamapanak pa iti taltalon. Inakman suknalan dagiti taraken tayo ababoy. Sigurado ang mabisindan. Sumuro takmat nanang. Sigurado ka anak. Wan nanang, tulungan kang agpakan iti baboy. Adakon, bakit? Apay nga itakalaang. Di mo kunaan nga nag-overtime kayo. Ay, saan bakit? Siyempre, nag-istorya kami pa'y muta kadagiti trabahador ang mabati ijay. Iso nagpalak mo tinay ti inuman may kabayatan di pa nag-inistorya may. Day taman tay kun kunakon kat. Rugyam manan ti aginom. Ang mga nurin nabiiman day tanlakay. Saan? Bakit? Pakikisama laang mo takadakwada. Panunutom mo't ata sa lunat mo. At dala nga rudon marikrik nam kadagiti naglabas nga aldaw. Itala asim mayaat, idi sinardeng am tinaginom iti arak. Ay, awan day jay bakit? Gagangay laang mo dati dumakay. At ang marikrik na nasagpaminsan. Papasuro man tarak. Ay nalakay, basta arak mairasunam. Sapay di mo kaya tagpa-check up no kasta nga da saan agagangay ang marikrik nam. Nariga, tagpa-doktor bakit? Tamaamuam no da sakit mo. Nasay-saya lang tay awan amom. Tapno awan ti pampanunutam. Anya? Amom matandag iti daddo, mga doktor. Exaggerated na. Di ka katiagdanag, tanapigsakin na salon at pa iti asawa. Dali. Di mo ko na saan ka binagbagaan Awan to ti pabasulam. Nagagat ti asawak manang Emmy. Construction ti paglaingan na. No kasta nga awan trabaho na iti construction, iso ti kadwak iti ayan ti taltalon mi. Adu ngamin dagiti taraken mi ababoy manang.
Sa bali pa'y dagiti nateng ama imulmulami. Isupay a pangalaan mi iti sidsidami iti inaldaw. Pasaray agparti kami mat iti baboy, ket ipauraga mi kadagiti kaaruba mi. Malaksid iti pananggatang dagiti suki mi iti taraken mi a baboy no mabalindan a mailako. Ngem ti panaginom iti arak ti saan a maliklikan ti asawak. Nang runa no agtrab-trabahon iti construction. Tati rason na, pakikisama kano kadagiti kakadwana. Okay laang mat kanyak manang. Ngem adda dagiti gundaway a masobraan na ti uminom, ket nabarbar tekton nga agawid. Madanaganak ngamin para iti salon at namanang. Taammo tayo met, nga awan itden anasayat ti arak, no masobraan. Nanang, opay nga awan pa'y ni tatang. Rabiin Ay, huwag nga rod anak ko. Madanaganak nga ruden. Sapay nagalis ti dalan, takalkalpas ti tudo. Napanan nga roden ngay ni tatang, nanang. Adakon bakit? Nanang, adan ni tatang. Ay, tay kunakon ket. Nabartek man ta amamon. Nay, apayan nakaring ka pa nenet. Kasano, ket ururayan na ka. Wan nga rod tatang. Apay nga itakalaang. Pasensya kan anak at medyo nabartok ni tatang mo. Nakiinumam aya. Ay, nag-birthday tayo may sa kumpare mi bakit? Inawis na kami. Ay, pasensya kan. Diyan kami nakapanawan dagaws. Adamot na kita itaduma kakadwami nga kontrata mo't laing. Kababain mo't ano, pumanaw at dagaws. Uray kumamot no nakontrol mo ti iminom. Kita aman talangam. Imbag ta nakaawid ka pa'y. Diyan nga ron. Amo, no kasano nakaawid ak. Bakit? Ala, umay katabanyusan ka. Nangan ka din. Diyan mangan. Kaya't kunti maturog talaga maululaw ako. Nenet anak, ikaw maturugan tan eh. Napuyatan ka na nakaw. Sige anak, mapan ka maturugan. Siya kunti makaamukan ni tatang mo. Sige, nanang. Nagsakit tulog. Kasano, kat nabartag ka idirabi eh. Kasano nga rod asumrag ka itati trabahom, no nasakit ako nam na itaulom. Masapo lang mapanak bakit. Tata i-deliver da dagiti na purchase sa materialis iti kalman. Makitam ti epekto ti sobra pa na ginom mo iti arak. Nang runa no da trabahom iti kabigatan na. Paskala na laos nga ikan. Ay nalakay. Mamin ano ay abagbagaan ka sakbay ng agnakam ka. Saan ka niya gungot bakit? Saan to na maulit? Mamin ano nga ibagamday ta ngam paulit-ulit kamot. No nakakita kan iti arak, malipatam aminan. Panunutom kumamot at ibunga day tangar aramidem. Alakit din. Itimplan na kon iti kape bakit? Kinagar mo sartan, tani. Mabisina kon. Sublay kon to'y benulot ko aragaday dali Agyaman na ka. Aywan, simrak ka din ni Saryaw. Kapilitan tatang. Nay, apay kapilitan ako na anak ka. Kasano, nabartak anagawid idirabi eh. Nasakit ti ulo na anakariing. Nga masapula sumrek, tada ka no delivery ti materialis ita iti pagtrab-trabahuan da. Ay na, unayin ni Saryaw. Mabambanaw nga agmalmalam, santo aginaw, embes nga agawid nga aginana.
Ay, aboswan na matang tibagi na. Day tamo ti kanayon ko nga ibagakin ko na tatang. Ngam dinak mo ti pangpangag. Ay, santo lang at agnakam no adanton marikna na saan anasaya at itibagi na. Ay, talaga kasta. Orahin na pailang nga mapasamak kan ko na. Day talang ba't ti babalawag ka di asawam, anak? Tatang, Tanong may papanan ni Tiara kay awanan, malipatan ng tiamin. Agam di mo sardayan na pagbagan, barang agbaliw tumatlang. apay anasapa ka anagawid lakay. Itay pa yung maditirik na bakit? Naginanakid yung site ng madilata. Kasla marigata nakapagit nga umagas. Ang mga noon nyamot daytan. Mapantan na di ospital. Masapol nga agpa-check up ka. Ay, sanain. Bakit? Tamang ano ka sa pulak lang tiinan na. Obserbarak pa eh. Mapukaw tumot lang dahito ang marikrik na. Saan ang mabalin lakay? Masapol ang makasigurado ta. Diyak kahit ti makitkitak alangam. Ang mga no niya ti mapasamakan ka. Mabitlaang. Mapanak mangayab iti tricycle a pagluganan tama pa ni di ospital. Impa-check up ko nga rod ti asawak, iti day tamat laang akanito manang Emmy. Ididamo agkadkad, nga madanagan atalagan iti makitkitak alangana, iso nga impilit ko nga impan iti ospital. Ado atest ti inaramid dakan kwa na manang. Nagtalinaid kami nga rod iti ospital iti sumagmamanong aldaw, aging gaarimwar ti resulta ti test kan kwa na. At dagayam sakit iti puso nila kay ko. Diyak amo manang no natawid na daytoy asakit. Gapo tatimay sa akabsat na ken ti inana ket pimusay gapo iti sakit iti puso. Lakay, agtalinaad kapay kano iti sumagmamanong nga aldaw diti ospital. Masapol nga obserbaran da kapay. Pasensyakan bakit? Nagsakit akmot din. Diyak mo't namnamahan nga dagayam sakit ko iti puso. Bastag paimbag ka. Saan basta-basta day takimpot a sakit mo? Masapol asurutom amin nga ibalakad kan ka ti doktor. No kayat na kami pa'y amakadan na iti napaot. Wen, bakit? At pera pa apta. Kan kahit ko pa makita ti panagdakil ti kakaiso ng anak ta. Dayta ti kanayon mo ko maapanunutan lakay. Kan, diyak kabalan ti agmay sa amang padakil iti anak ta. Diyak kabalan na mapukaw ka kada kami. Apay nga nagsangit ka. Si bibiyagak pa'y bakit? Di ka madanagan. Malasatak da ito'y. Agda din na tayo pa itinapaot. Wano na unday a panawan. Ikarim day ta Di na kami pampanawan iti anak ta. Kumusta nga ni Saryo, anak ko? Saan ka di pa'y makawad? Kasi ti Diyos, nasayat mo ti kasasaad na tatang. Mabalinan arumwar iti ospital iton bigat. Ay, hagyaman tayo iti Diyos. Ano apay mo't nadaan iti sakit iti puso ni Saryo? Amangan no natawid na ti sakit ni nanang na ken ti kabsat na tatang. Pimusay daga po iti sakit iti puso. Ngam tinapatag kat nalasatan ng ti sakit na tatang. Bastagan anad itan tasaan mo't agagangay ti sakit na. Wag, anak ko.
Kan maysa, sigurado asaan pa makatrabaho, gapu iti sakit la. Ang mga nipapilit nan tumanan ti mapanagubra. Wan nga rod tatang, sapay nagtangkan ti ulo na. Numariknanan akabailan na, ang mga numapanto nagtrabaho. Diyak palubusan tatang. Masapol nga agpaimbag pa'y analaing. Rumbang laang anak ko, tatraidor ti sakit ti asawam. Iso rumbang laang nga ganad. Anak, dito'y kapailaang ayan dalolom Barang makaawid kamin ka ni tatang mo inton bigat. Kumusta ngay mo't ni tatang, nanang? Naimbagan ni tatang mo, di kagdanag anak. Kuma, agawidan ni tatang? Ikararag mo ka ni Jesus ang makaawidan ni tatang mo anak ko. Ken, paimbagan na ti sakit na. Wan, nanang. Basta agsingsingpat ka dito ang dalolom, wan. Mangan ka na imbag. Di mo pampanunutan ni tatang mo, tanaimbag to no agawid kami. Wan, nanang. Lakay, mapana ko ng talon. Inakpay pa ka ng dagitay tarakan ta ababoy. Kababainan ka ni Kasinsin Mario. Isutin ang pakpakan kabayatan ti kaaddatay di ospital. Pasensyakan bakit? Di ka pa'y lumabalin at tulungan. Kunamot namin niya ginanakpay. Rumbang laeng. Bawal kan ka ti agbannog. Day tati kang runaan abilin kan ka ti doktor. Iso adi mo kumasupringan. Dalya bakit? Kandi ka unay aggunay-gunay dito nagtibalay Siya akong ti makaamo ka dagiti mapanawa ka trabaho ditoy. Amang ano anyan tumanan ti ubraam ditoy. Saan mat anadagsin ti trabaho dito balay bakit? Alangan mo't niya agmalmal magtugtugawak latan. Basta ginanaka. Adamo ti anak ta kasarsarita ang bayat ti kaawan ko. Adamakan dita, nakaluto akon. Ang mga numabisin kanton, wano ti anak ta katawanak pay laeng. Umuna kayon ton amangan, tapno saan kayo ang mabisinan. Kuwan bakit? O sige, mapanak nga ruden. Tapno malpas ko adagos dagiti aramidak iti taltalon. Nenet, anak. O may katagsangot ang agmerienda. Ada merienda tang imbati ni nanang mo sakbayan na pan iti taltalon. Wan, tatang. Oh, kumusta ti panagyan mo kadalolom? Bayad ti kaadda ki di ospital, anak. Okay mo, tatang. Nasayat nga rin no kasta anak ko. Basta no kasi ang awanak, agsingsingpot kawan. Di mo suksukiran ni nanang mo. Oray ni lolom. Apay, tatang. Pumanaw ka kadimanan? Saan, anak ko? Bilbilinin ka lang. Anya ti amom, ang mga nagabrudak at maibati kayo ka ni nanang mo. Oh, di amom tunter aramidam. Wan, tatang. Promise mo kanyak nga iwanan ka ni patag mo ni nanang mo na awanak, anak ko, wan. Di mo ipaayan iti sakit ti ulo. Agadal ka na imbag, taday talang ti mabalin mi nga ipatawid kan ka. Wan, tatang. Promise ko dayta. Masapol amalpas ko adagos apadigusan kan pakanon dagiti taraken mi ababoy. Naimbaglaangan, ta iti kaadami di ospital, kat adda ni Kasinsin Mario ang nangasikaso kadakwada. Ay, narigat ang mapampanawan nga agmaymaysa ni Saryo di balay. Numuna kat nila ang nenet ti kadwana. Sigun iti doktor, delikado kano ti sakit ti asawak, iso ang masapol nga aganad. Ay, inabuso ng tumot nga minti bagina. Nang runa kat adapay bisyo na. Ay, nagtangkan tumot nga minti ulo na nudaduma. Manang Dalya! Agawid ka kumadagaws! Ni Manong Saryaw, intaray day di ospital! Anya? Ha? Diyos ko! Anya nga tan tinapasama kiti asawak!
Lakay, apay, anya tinapasamak. Bakit? Marigatan nga agangas. Kasla namambanog unay. Di ka madanagan. Tadakan dito ospital. Mataming ka na imbagan ditoy. Nagbara tirik na bakit? Kasla jak marik na tiyangin. Mabalin ka di, apay danak. Kinasaritan ang ti Doktor Lakay. No kayat mo, ikanda ka kano iti tubo. Tapno makaangas ka na sayaat. Ngamjak mo't kayat ti agdesisyon asisyak laeng. Masapul nga iyuman ko pa ikan ka. Saanan, bakit? Kasla makaginawak. No, papapahidanak. Sige, no day tati kayat mo. Paidan ka lang arudan. Agyaman bakit? Pasensyakan. Nagbali na ka. Padagsan ka. Di mo baybayan. Di ba, Kim? Nang runa. Ti anak ta. Saan ka unay nga agsasao? Tapno saan ka mabanog? Masapul nga ginanak ka. Tapno agsubli ti pigsam. Patag kayo na iti anak ta. Kahit ko na di maturok. Kahit ko na di kinala. Sige, Lakay. Ang inanakan. Amo ka naman banog ka na yan. Di na kami panunutan ni si anak ta. Siya kundi makaamukan ko, anak. Ang inanakan, Lakay. Ba't gan kauna? Pimusay ti patpatag ko unay nga asawak manang Emmy. Kasladyak pay lapatyan a pinanawan na kamin, gaputaken laat dagiti pasamak. Adupay dagiti arapaap mi iti biyag. Ngam saanan a matungpal, gapo tapimusayan ti asawak. Tilaangan mang patpatibker ita kanyak, ket ti kakaisuna nga anak mi. Masapol nga agbalinak anatibker. Tapno maituloy ko nga ipaay tinaranyag ang masakbayan ti anak mi, akas iti arapaap mi para kenkwana. Aklunak manang, sa anak ang nakasagana ang mapanawan. Nagrigat ti agmaymaysa. Nabayagan a panawan a pimusay ti asawak, ngam aging ga ita, rikrik na at paylaeng tinakaro a sakit, gapo iti ipupusay na. Jak amo no aginggat kaano daytoy amarikrik nak manang. Kararag ko asapay lakuma, tatarabayan nak ti Diyos. Tapno maituloy ko asarangten ti panubok, adimteng iti biyag ko. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo,
Dalia. Dalia, pagayam ko, nagsaumatan tinapasamak ken ka. Pudno unay anarigat ti maawanan iti ipatpateg iti biyag. Kasla marikriknak ti saem a marikriknam, tanapadasak met tinapukawan iti ipatpateg. Ituloy mo ti dumawat iti kaasi ti Diyos, tapno saranayen na ka iti pagdaldalanam iti agdama. Kararag ko asapay kuma, ta iti panaglabas ti aldaw, kat ininot amaksayan ti saem amarikriknam iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag.